Joto no sal kaham, tini no bang sale khnalai choungmo le, betha khe interesting fact ni kaukma no se. Hing khe, bo kauthai rao khe chung khacha khe choungsuh ye nai mi ya khe chung sikhlai la mi ya ma jat kauthai abo dei khe, fact, chung tini yo science ni deing yo chung si ye lanaima hing khe, betha khe interest pho no ong ou, abo dei ma kauthai rao no se tini no bang share khe ni choung ou. Abo ong khe, poila wo chung first kehama interesting fact chung naima sing khe aisumo ni kaukma no. Hing khe chung jephuh wo aisu khe, brouh bangma rao chung no Isor asirbad ri thou hing ye chung no hing phrung ou, abo dei khe hingnaima bang ou. Hing khe abo, aboro chung fact mungha si ye naima sing khe, jephuh wo chung aisu khe abo chung chini bkha wo duh duh khe kaunaima, abo dei khe chung rangma hoihkhlai hoihsa khe chini bkha ongmo, abo ma millisecond ni baoh panda wo abo thaoh thanng ou. Hing khe, tini yo chung bkha chini bo praing kaunaima, abo thuh thuh khe abo ma rao pho thaoh ya, arpho chung jephuh wo ma kchu khe abo tini yo millisecond ni baoh panda wo abo thaoh ye thanng ou. Hing khe bo hingmo khe sisa ni baoh panda wo hana, sisa second ni baoh panda wo abo chini rangma kaunaima thaoh ye thanng ou. Khe bo rao se interesting fact, point kehama chung nuhmo. Hing khe kenima wo chung thana. Kenima khe, tini yo chung mai chá ya mani tong mi sing khe, emne talha katui jora le chung thang tongmai ou. Bo se chung toi nung ya ong mi sing khe, haptaha ni bsing yo se chung thoi ye thanng nai. Mami, haptaha ni bara chung thang tongmai ya, chung toi no ja nung ya ong mi sing khe, mami, chini bsaoh wo toi kroi thanng khe chung thoi thanng nai hing ye science ni deing yo khe bodei khe saphi ou. Hing khe kethamma interesting fact ang sa ni choungmo sing khe, English word wo queue hingmo tong ou, abo ni ortho khe line bahchamo, QUEUE hingmo. Hing khe boro ni interesting fact ang sa ni choungmo sing khe, chung abo queue no abo UEUE khe abo sentence je word semo, abo letter no jodi kebroi khui hih pho, abo Q no keha chouh khe laruh pho, alphabet keha chouh no khe laruh pho, abo brao ni pronunciation le slái ye thanng ya. Abo brao together khe ye palkhong pho, brao ni pronunciation le Q se. Hing khe abo poila ni alphabet Q no keha chouh khe laruh pho, brao ni pronunciation le Q keha, Q, Q no. Abo dei khe bosuh English word ni bsing yo, bodei khe fact, abo dei khe matang pronunciation slái ya ma, tre word no khuih pho ongmo nuh phi ou. Hing khe, English word ni bsing yo vowel kroima ni khe ye, tini yo word klau thaoh khe rhythm se, rhythm no se klau thaoh, bo consonants chouh khe semo, abo dei khe word klau thaoh khe vowel maising ya mani khe ye, abo dei khe klau thaoh khe ongmo word khe rhythm, I, E, O, U, bodei khe tini yo vowel rao no bera ye pho, bodei khe klau thaoh khe ongmo khe rhythm, R, X, Y, T, H, U, M hingmo ma se. Hing khe tre chung thana, chung nai na, tre interesting fact chung si ya naima sing khe, chung brouh mnusu rao achai ye, tini yo je achaimo nching yo bura kha ye, burchouh kha ye thanng pho, tini yo slái ye thanng ma, tor ye ma, abo je hi hi khe tongnaima khe chini mkoih se. Chung chrai phuh wo chini mkoih ni size bsa ha mai bi, abo suh no chung bura ong phuh pho size ong nai. Tini yo chini mkoih ni size le to mi hing ye kroi. Je chung achai phuh mai bimo abo suh no mkoih le tor ya, abo khe science ni deing yo sa ou. Ong khe khunju rao, kunthai rao khe, tini yo chung ni bosi phairuh wo, abo dei khe tor phi ye, abo dei khe sláimo rao pho saphi ou. Hing khe, last, bo interesting fact no chung nai sing khe, calendar ni kaukma no ang sa ni choung ou. Jepho chung calendar no nai sing khe, jeba ja tal wo phunggra thou, poila Sunday sal ching yo, Sunday sal wo se 1 tarik mi sing khe, je tal wo pho nrao calendar wo nai nai di, date 13 wo Friday mang nai. Abo dei khe ongphi ou. Hing khe, tini yo 1 tarik se jodi Sunday mi sing khe je tal pho, abo calendar no chung check khe nai mi sing khe, date 13 wo judala Friday tong ou, Friday yo date 13 mang nai. Abo dei khe tre Saturday de ong ha, ang khe tre Monday de ha, abo dei rao wo 13 kroi ong nai. Tini yo date 1 wo Sunday ong mi sing khe, Roibar ong mi sing khe, Sukurbar wo abo dei khe, jepho 13 tarik mai si nai, abo dei khe ongphi ou. Khe tini yo nrao bai salaimo le bo suh no, khe bodei khe chung choungsouh ye nai mi ya sing khe chung si ye lamai ma kauthai rao tini nrao bai ang salai ou, hing khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ba panda wo.